Pink, pink, ekdom kwtwi, ekdom. Pink color khoroksa favorite tongo. Je nungno saimano na. Tamo, tamo, tamo. Sao. Okra chi kusunda. Jainja bihik ni uklogo dra. Oh, sijak lagda. Morning guys, tini phungni obostha hwnkhe sokphaimani yagulo, mane gari ni kisa obostha no phunukna hinwi ma phaimani. Omo pura Assam Agartala road ni harpek. Sumani 2 din siko. Mane ayang ota thangphuru, mane trip o thangphuru. Hwnkhe sukana moila langphi jaoka. Tabuk khe nos nokho jaoka nai. Biyang wngkha hwnkhe dinner ni invite mano, ani dinner bo sorry, lunch ni invite mano. Ayang bo chontai o. Cousin ni family. Hwnkhe manwi rok gari o siko. Selai jong ha, thaising phungo bwsamani. Phungo ya diporo bwsamani. Tokon thuma se 4ta, 4:30 hai baji kha hwnkhe babu tei. Tini tei kuno din nam tei hini kwrwi kha ani bagwi. Ang dikhi no oro moila rok nukha oro. Moila ema ekta beauty se. Khe gari to ekdom bahai wngsuka. Nono pura deep cleans ma khaisinai se. Hwnkhe bisi kok bangyawi pun bokhorok bai mai chai gana. Ari tamo oro yang ni it aswk rungjaksa. Hwnkhe risani. Takhon se motion o choli tongo hai ma tongkha. Mane aswk khe chalokha miya drive khaikha. Aboni bagwi kaisa gari kitab sai chalok kwrwikha. Gari ni obostha. Ei ekta jinis. Chalo phir. 10 din pore nogo hapaimani, 10 din ya 11 din pore kamio hapaimani, kamini obostha. Amtwi thangwi khe tei ko. Kisa bolong wngwi thangkha, ang thangphuru aswk bolong wngya. Jabra rok aswk kwrwi, watwi rok wamani bagwi. Bing khana. Khe dogano kisa manwi paitlangnai, aro chwrai rok tongmani bagwi. Kono oro kun kwrwi, burakha paitlang siyo na. Burakha lama o. Ang ulai tongkha, 2:15 bai chwngkha thumang thumang. Hai tei ko. Khetoni obostha rok. Ekdom mosam tabuk. Al bai jak ni tongla. Yang obo al bai jak kheto joto jaga no mai. Bo nani bagwi char o hini bo chasai no mai ekbar al bai rijak. Kamini kheto hours. Chwng bisi le kari acha gari sunani kisa planning tongo do, am bagwi ang ukulugo tamnai washer pressure dakha, hwnkhe shampoo hwnkha hwnkhe aro order mani tongo, amo bai thangwi sui sinai, aboni call khai songkha tongo, hwnkhe tei kisa hwnkha hwnkhe bisingo suya phataro simi suya belai mwchang yang tongkha gari, amtwi khe gari chalok manglak bai, mane ang kisa mano hai phano kisa kwchwng khe tonsincha. O city rogo thangna nangphuru rok hwnkhe kisa sitrai thangma gari rok. Tamo, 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 tamo da ang gari phirok na. Gari phirok na do. Tamo, tamo, tamo. Tamo ri, tamo ri, gari thutai na, ang gari phirok na. Da ko. Ta khai, ta khai, ta khai. Tong khode, tong khode, tong khode. Nini gari tongo. Do tongo thuta. Srapsa tongni gana ta. Tongo, tongo, kaka, tongo, tongo. Nang kha khatang ka? Ha? Khatang ka? Soi soi de. Nung mora khatang ka no? Kaidiba. Do. Khatang mani he kona phaisi da ko. Nong bagwi. Kwtwi na phaidi. Abono kwnwi khe chalai do. Ni twi nogo twi di. Ei ko nini dadan twi di. Dadan twi di. Guys, Tripura rajyo phai ta kun chana kwrwi dragon simi tongo. Omo wngkha dragon, khe ani bachwi song naithok naithok khe ani bagwi dragon khari ton baikha. Bachwi, nwng kisa nini yak bai khe mo ralasa. Omo jora nai? Biyang ne? Ang, acha. Bah. Omo ang sawa gila gule. Omo bum bum sai mankha? Jotono chai manbaikha? Morok chai mankha. Acha. Morok chai mankha. Ang raina sinai. Bah. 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 Abo rang rang ma khas khang la sa. Ha? Ai ra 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 ko bwsai. Hingke chaku bai radi. Chaku bai. Malik je. Wah, malik. Oh, malik. Tongor, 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 kaka. Do, do, do. Do, rabadi, rabadi. Amo malik je ekdom sera. Head da. Biko sa asu sari sibe do. Okha. Acha, do. Omo khe mun mun kha. Mun mun suka. Hai kha nung tam phung thang sa. Phung sori kai thang la ha. Sori kai thang la. Khe tong ho. Bangmani ekdom kwbangma guys. Obo khe. Acha. Nini da? Tamsa photoshoot da? Photoshoot da choli tong? Acha, dragon bagano. Sap mali, sap. Doke sar gade ano. Berki sa ha. Ai, sakui kor sak tong. Rom gan. Ang na kan. Kai tong. Sina. Guys, omono hwno dragon fruit. Eta kwchar tei. Ani khe rano le. Ei to. Wow. Guys, rajin berki sana klai. Kwchar tei rati tei kaisa. Haikhe da? Oh, haikhe rasin khe. Rati. Chaita. Yago kwchak kwchak nang thangla ha. Weng ti rati. Sakati je. Khulukra mane, khulukna ba. Ha? Khulukate. Or ta pheko, kwcharo rate. Oh, oh. Haikhe? Haikhe. Rong, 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 kaka. Ito. Haikhe sai mano. Haikhe sai mano na? Tong khude, tong khude. Tong khude, ragna. Ito. Norok nugwi mankha na? Tabuk. Jala chwrai rok sakri. Jala no? Chwrai khonai rok bai. Aya. Sorry kaka. Do tasty. Aya. Tasty kana khai. Tasty kana khai. Nang hodo. Ai to ba. Pink color bwsa, da timo? Like tha. Bahai pink, pink, ekdom kwtwi, ekdom. Pink color, khoroksa favorite tongo. Je nungni saimano na. Aram no? Aswk thaio na ba, omo koibar sakha, mane koibar koita? Kaisa, kaisa koita rok thai basai? Koita bwthai rok thaiya, kaisa? 100 ta rok? Tei kunu rest kwrwi. Kwrwi, abo pura dui tin bes wng khna bwle. Ba, moja no? Available wng sukha ta. Hak sukha. Borok khe joto ani girlfriends mang. Borok ani ex mang se actually. Borok ekdom dragon fruit nugwi tongna sana rwngbai tongwi kha. Hello, my ex. Tamo hin bwsai? Ang sa sai ma mane no. Buji kha ko ang. Mai musai no ha. Haile, haile. Ei to. Oho. Oho. Musade, musade. Chainda. Ha? Tamo, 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 tamo. Abo bai sui sa omo khayo haino. Ang bwrwi o. Tamo khna mo? Abo se kok sana rwngbai rwng norok. Vlog khaibai se nai tese kai. Asle khaibai bwsai. Tam vlog khaiya no. Bai song pi kha khai. Bai song pi khaima nukla sa. Are ba. Chalo. Dance are de. Nazan? Dance are de. Oho. Ang loi kaini ja ha. Kam jalo kabai sunai video o. To. Okay, bo family rok no nukbai sinai. Ang je vlog hai balokha. Ang je vlog hai balokha basai. Jotono ani ex mang. Nwng tamo ulta chai tong hasa kaka. Dada hai khe chadi. Dada hai khe. Bo ulta wngjak tongkha ticket kade. Ticket kade kha. Chadi. O kaka. Oh. Mwsade, mwsade, mwsade. Mwsade kaka, mwsade. Tamo khasa gan. Ayang kita mung khano. Ice cream masagla. Mwsade, mwsade. DJ song. Mwsade kaka. Hey. Bini step ma. Family show. Family show choli, guys, family show. Guitar da, guitar. Bah. Bada bano, guys. Mini picnic, guys. Mini picnic. Ha? Thebung kumun. Tobo kunda. Soi, soi, ja. Poribesh naithok tongkha, guys. Oro kisa. Aro Nicolasa. Ano sukri kha. Khakjak. Khakjak khe nugo. Bono kha. Chondon buphang. Oro kisa misa pukhri rok tongnang, guys. Ha? Nokni kisa agini fashion rok phunuk lasa hwnkhe sikla tongphuru ni ba. Kwrwi kha, tamo khe taste kwrwi kha nokni. Paibi kha. Ba, ba. Yak rok wi na. Nayok vibes kwrwi kha. Heroine rok. Ba. Ba. Lai chukla. Kakai tawa bwkhang hai mongla. Ba, bujo. Kaisa. Are, tam, tam no san naisa nwng abo gra. Yang bwsao kwnwi nok tongkha. Wak bo chwngbai baksa enjoy khaino. Family time, guys, family time. Om tam khimasa. Oh. Bwsao naio. Wow. Vibes. Garing tong nang oro garing. Aro kisa garing tong no, guys. Ai, kis kirijak khna, borok kwbangma. Kis kirijak khna, no, kwbangma, borok nugwi. Dekho, gari moilang soka. Yale 3 din hai swkang suma se gari. Moilang kha. Pura North East ni haduli nangjak aro. Je North East ni harpek haduli sormai. Sonapur rokni. Ei North East ni haduli. Obostha ekdom awesome. Haino tonglamang tonglamang chwng kisa nokhornani time thaka. Tabuk tisa chwng mane sundor babe mane nokhorlaijak nai. Tei borok rok kwbang tini cousins by cousins mangsi chwng. Aboni bagwi ang khe tini o gari chalokya balokha. Omono kisa chalok sinai chini ang khe. A gari 1200 kilometer, 1300 kilometer hai chalogwi phaimani recent. Bagwi omoni vibes kisa nagana kho tabuk. Ang saka. Ei to. Omo Bolero no, but classic. Tai omono painani bagwi suggest khainai bo ang no. Omo khe taisa swkang paimani 2000. Course paikha mo 2021 rok wngkha na. Seat. Tei o gari ni modification rok o seat rok bo jotono ang no suggest khai mani guys. Ito eko basic jeta basic car no bono. Kemo chaloknai rok ekdom basa basa chalokma hai o gari rok. No start khai gana ko. O gari ni khorang no the juda wng tong mani engine tune khaimano juda bla. Joto gari ni different engine to same no but tune khlaijak ta. Basic Bolero. Ei to. Ang tam gari da phai tong. Laidi, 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 guys. Ei to, ta kaisa gari tang bising dajak. Painda? Oho. Oho. Bo gari nahar tongkha. Jai jai gari. Gas de rok a glass khulukjak. Karje balok na amo bo. Oh, acha. Or khe bwrwi rok ma. Ar khe chwla ma. Oh. Nako. Norani ex mangya da. Kakai pakai gari ego. Oro gari kaisa borok chakya chwng. Tai dui tin jona hwnkhe achai chwrai achai khe tei swnam khe. AC de? Glass sobai de. Ai, so guys, kisa AC chai man thanglai sini chwng. Phade, phade, phade. Yang na bai di, guys. Baji kodo beng tha, baji kodo. Yang yang bus ngade. Yang hamo yang nokha. Ke dokisa kok sagari ani ko naini rongni bagwi. Tongde. Tamo se khusi nangjak de nai. Tini ani gari jotono baji song mang nai actually. Ex rok ta. Ani ex mang si. Khoroktham, khoroktham. Hwnkhe ami bwsa gwnang mang jono. Yang bo bwsa gwnang mang si. Ang khe joto nokra ba dui tarang bwsa kha ta. Joto se okra da. Tao joto se okra bwsa oni no. Joto se kusu oni no. Ang khe ba gajaro video mamang to bikha. Tamin bari ta. Complete family cylinder. Yes. Gali, gali. Na, bono. Jai kwthang tongsak. Tei dai kono kwrwi na? Acha. Oh, Shillong thangmani da, Shillong o? Shillong da? Nokhlai sinna kai, Shillong lama. Ambassa tai. Ori ka. Podirgaon da ri na lapata de. Thana o case rijak, Borok thana o. Ba oro naithok ha jaga, oro simi. Lama jan buhur jan swnam. Ang je nukma sa kaham se nukya kho lama. Nong Kalbari phuru kaham na? Abo phuru hamya, auto bai ma phaio ang aphuru. Aphuru na swnam ya kho bo? Aphuru swnam, am pore swnam ka. Swnam ka kisa, abo ni swkang. Amo o lama ni kunu budget sokpaiya na ta. Oro age airport na tongma hamla sa amo pura. Ayang Rani Bazar thuk. International khainani bagwi gomani da. Okay. Khumulwngo guys, saina hai teisa ang sara North East berai phaimani yagulo tok teisa. Gari to tini kaini kaini. Aro khe sab sab tong kisa naigra nakho. Tam hwnja hapnai da. Gari. Gari. Mwnamo ang. Tong naya. Tong thuya tong yang sai. Tam sa kaga thui tongkha nin koi. Muthui ton sire bono. Bwsai de are big ni uklogo. Da bike mo de. Jain ja big ni uklogo dra. Oh, sijak lagda. Aja ba, ai de thane. Ai de thane. Ai thane. Ai thane. Kolasa sijago. Amo mili ang tongla photo. Da, okay, jon ko kwchar kwchar basa basi de se chwla rok. Kwchar kwchar o. Ei, ei, hai ke. Nang, nang, hasire dra. Yang, yang, yang kwchar hasire, kwchar o. Nang kwchar hasire. Milna nangana. Bagwi gari ready khaijak. Gari ni mane kisa show off hai taigo. Gari kaisa kwchwng, kaisa khe moila nangjak, guys. Photoshoot happening, guys. Sao. Okra chi kusunda. Mobile khe basa bai de. Jotono bwsa masa masa. Amo chao. Ang da no kwchar hosini ka. Nang kwchar hosini. Nang kwchar hosini. Ei to. Nok de yang than nango. Yang than nango. Dara yang hode. Tebo soman khade. Mane sarna mung pharjama bagwi bungwi mang tong hai jai. Ekdom poribesh. Khumulwngni vibes, guys, Khumulwngni guys, vibes, guys, vibes. Thanda gase. Bo kon ekta. O tok rani ni. Nini ya. Yes, ko kol kol. Nani. Hai, bere de. Bere de, hai no. Yang guri la, kami sini ya, oh. Yang guri la. 1 kg, 2 kg. Bwswk, yakade, yakade. 900 gram. Bwswk samo 1 kg 900. 1 kg 900, 2 kg te. Wah, 2 kg. Torkha. 2 kg te tai ko sebla 40 gram. Korno? Iko tai 40 gram kom. Tini, jotono bo ha tini, guys. Hai, tongthu. Takluk de. Kwrangma kala ha tabo. Murder khai murder. Totra rok. Totra da motor nai na ranai. 1 kg 900. Boti kotor mani rok ni ba. 40 gram ni bagwi. What happened, guys? Amen. Sorry, kanai jat. Rimangkho. Oh. Je nung ano swnam bai de. Nok kaisa aswk borok bangkhe mar wngkha Delhi no. Nok kaisa aswk borok bangkhe mar wngkha. Joint family na. Joint family. Ang belai bagra mo. Miyan sim bel lemon gai pai kho guys. Hai, chwrai bwsa kan. Bwsa tla. Bwsa, bwsa, bwsa dis kari kha. Yang, yang. Nampai liya, liya. Oi, tam phung kha bo. Sab dege rwkha.